käia . Ja algab video number 3 . Ma nüüd mõtlesin , kas ma teen enne lahti Luisa kingituste paki või selle , mis Maria saatis . Ja kuna ma olen seda Maria pakki , noh , ma ei ole muidugi kannatamatult oodanud , aga ma tean , et ta on kohe-kohe alati tükk aega juba tulemas olnud , siis võtame siis Maria paki enne . see pakk jõudis minuni kaugelt Pärnu linnast ja kuigi ma saan aru , et mõeldud oli ta saata Struumi keskusesse , mis on siin minu kodule väga lähedal , siis tegelikkus oli see , et saadeti hoopiski Stockmanni . ma ei tea , kas need on seal nimestikus kõrvuti ja läks Marial lihtsalt segamini või milles probleem , et see ei ole ka see , et vahel küll on nii , et Omniva harrastab seda , see oli Smartpostist , Omniva harrastab seda , et kui siin Stroomi keskuse automaat neil vist on täis , et siis panevad kari poe juurde , mis on siis ilmselt järgmine minu kodu läheduses olev automaat . aga Stroomi keskus ja Stockmann , noh , need on ikka , asuvad üksteisest ikka päris kaugel . ja aasta mõte , mis Maria mulle saadab , on Think green , we are not just talking tea ja please recycle me . saab tehtud , Maria , saab tehtud . natukene paberit on Maria mulle saatnud , kulub ikka ära , kuigi mul ahju ei ole ega kaminat . aga ongi siis , mida recycle ida ja võtame ka otsast lahti . ja see vist ikkagi on see , mis on siin peal kirjas . Doppelhertsi süsteem , Collagen Beauty Supplement . Nii , ja mis sellega siis teha tuleb , seda ei tea , sest siin kõik on poola keeles . tõesti ei tea , ma võib-olla küsin Maria käest või ega siin ka väga seda kirjeldust tegelikult ei ole . või ma ei tea , äkki pean selle Google Translate'i panema selle poolakeelse jutu . aga põnev , põnev supplement . siis on siin kulmuõli . miks mitte ? paar tilka puhta sõrmega . tupsutada ja masseerida kulmudesse . aga samas saab sellega ka puhastada kuivanud ripsmeduši harja , saan mina niimoodi aru . väga põnev toode . ei tea , kas endal äkki sellest Pipp boksist , Marial oli jõulukalender oli Pipp boksilt , kus on sellised vegan tooted , et see on ka vegan , äge , põnev . no see on taaskasutus . just mina pakkisin tal mingi asja selle sisse . nii . ja Revolutionilt ripsmedušš , Lift and Define 5D Extra Dimension . no ja ikka proovime ära , vaatame . siis järgmiseks on siin väike päkapikkudega küünal , mis ei lõhna üldse . ja see on isegi tore , sest äkki mulle ei meeldiks see lõhn . nii et jaa , aga Maria just oma videos ütles , et pakk sisaldab ka jõuluasju . et ise tean , kas , millal ma neid kasutan , aga ma arvan küll , et ma panen selle oma jõuluasjade kasti ja ma ei ole , nagu näha , ma ei ole veel oma jõuluasju kokku korjanud ja põletan seda siis järgmist jõulude ajal . et järgmiseks on jälle midagi pisikest . huvitav , mis asi see nüüd siis on , see meenutab mulle nagu see oleks mingi kardinajublats või mingi midagi pannakse nagu laualinade otsa , et tuul ära ei viiks või ma ei tea . muidugi väga äge on siit läbi vaadata . sest tal on nagu sellised nurgad ja siis ta hakkab murdma seda . huvitav , kui ma panen siia ette . ahaa , näete , vau .
Äkki see ongi selline mängimise asi hoopis, et saab teha efekte. Võt! Põnev! Ja teiseks on siin Too Faced Lip Treatment. Huvitav. Kas ta jääb kui selline nagu siin? Ta paistab. Ma panen selle huultele ja tulen kohe tagasi. Mul ei ole täna üldse meiki, nii et saigi natukene siis huulte peale midagi. Mulle tundub, et see sisaldab ka seda piparmündi õli natuke, sest mul on tunne, et natukene nagu huuled õhetavad. Väga põnev, väga põnev. Aha, see on nüüd küll see, millest ma siia rääkis, et ta saatis mulle jõulukohvi. See on, ma ei ole üldse poes vaadanud sellise asju. See on siis kaneeli ja kardemoniga maitsestatud juba. Aga seda ma küll ei hoia järgmise jõulu, nii et ma leian, et seda võib juua siis täpselt, kui sul tuleb isu sellise kohvi järgi. Suur tänu! Järgmiseks on siin laustuv kohv, ka siis jõuluhõnguline ja ma vahepeal hakkasin ka jooma laustuvad kohvid just töö juures. Hea lihtne teha ja ka pärast seda, kui Tanja mulle saatis Inglismaalt neid maitsestatud lahustuvaid kohve, mis olid päris huvitavad. Ja siin ka lubatakse, et natukene elardatakse tassi. See on ka kinasti kinni. Nüüd praegu seda nuusutada ei saa. Aga ma ei usu, et ta nüüd nii kohe halvaks läheb. Eks ma vaatan, kas ma jätan selle koju. 30. juuni aega juua, nii et seda saab veel jaanitulegi pakkuda. Siis on midagi pakitud. Fantastiku. Ja lõpuks natuke paperit. Nii et lähemegi siis selle karbi sisu juurde. Ja sõike kena boks on mulle siit tehtud väga kift. Siin on siis jälle üks ripsmedus, sest ma üldse ei tea mitte midagi. Kaate pea... Ma isegi ei oska lugeda seda, et kes see tootja on. See on päris jurakas, 12 ml. See teine ripsmedus on ka 6 ml. Et ka päris korralik. Ja muidugi ma vaatan, mul on nagu see paha asja, et on väga palju ripsmedusse korraga kasutusele. Ma peakski nagu üle vaatama, et millistel on ehkki aeg juba minna. Aga mis on mul lemmikud, need Benefiti Real Magnet praegu ja nagu roller flash, aga roller lash, mitte flash. See riilmagnet mul väike just hakkabki kas nüüd otsa vist saama ja uued on mul olemas, aga ma ei ole neid veel lahti teinud, nii et ongi võibolla õige aeg vahepeal proovida midagi muud. Siis on siin üks essentsi väike, mis selle asja nüüd ongi, mitte küüneviil, vaid küünelakk. Ja päris sellest huvitavat värvi. Disco Fever on selle tooni nimi. Ilmselt seda tuleb mitu korda kanda, et saada selline
selline toon. Ma talvel eriti küüsilaki, et ja kui siis läbipaistvaga, aga miks mitte, et jaa, aitäh. Siis on siin Revolution Prolt. Läbipaistev setting powder, ehk siis puuder. Ja võitavad on nii laiali juba siin sees. Mõtla pääs, et on uusutama tahtsin, et ta lihtsalt laljakas. Hea veel, et ei vaevasta sinna otsa. Aga jaa, mul on küll üks Too Faced'i setting powder, mida ma üldiselt kasutan. Ja mis siin, et ei saa lähimat tee aastat tee jooksul otsa. Aga väga tore, aitäh! Siis on veel üks essentsi küünelakk, selline roosa. Mis tundub mulle praegu isegi natukene huvitavam. Et jaa, aitäh! Järgmisena, nüüd tulebki jälle plumping effekt. See on siis taas essentsi toode. Shine, shine, shine. Wet look. Lasta praegu olla, et kuna ma selle Too Faced'i panin, ma praegu ei hakka seda teist proovima. Aga väga panev, et saingi selle, mis jälle, selle, mis soovisin, et tore. Siis on taas üks pisikene küünelakikene, Depend on tootja ja see on siis selline vist, tundub, et tegelikult nagu läbipaistav, aga natuke selliseid hõbetäppe on sees. Ja tundub, et keegi on seda ka hammustanud. Sellel on mingid nagu koera hambajäljed. Aitäh! Matte Primer Honest. Pole sellisest tootest midagi kuulnud, aga Made in USA. Ja primer on ikka tore asi. Vaatame, kuidas seda tundub. Väga vanus, et ta ei jää selline hullult leepu, kui et tundub see täiesti okei primer, väga hea. Nii. Ja taas lip plumper. Küsid ja siis saad nii, et vähe ei ole, eks ju? See on siis, kes selle nüüd siis teinud on? Ma ei teagi. Cruelty free on tegeles. Primark. Jaa, aga siis tundub, et kergelt sadelev. Aga läheb siuke. Tore. Siis on Rennilt siin üks pisikene toode ja tegemist on pisikese päevakreemikesega. Siis see oli meil kunagi boksis, aga ma kinkisin selle just kellelegi ära, nii et ma ise ei saanud seda kasutada. Aga keegi mäletaks kommenteeris kuskil, et see oli päris tugeva lõhnaga või ei olnud. Huvitav eile just hakkasin kasutama ühte kättekreemi, e-cookingu kättekreemi ja e-cooking üldselt on sellised pigem nagu ka siuksed ökoomad tooted olnud või sellised ja see oli nii tugeva parfüümiga, ma ei saa seda kasutada. Et ma olen nüüd kogunud ka tooteid, mis on siis, mille ma olen ka siis lõpuni ära kasutanud või mida ma siis ei soovi kasutada. Nii et ka selline video ükskord on olemas, et ma neid või tulemas, et ma neid asju praegu korjan. Ja selle ma pärast esimest kasutuskorda lähebki ta mul praegu sinna kasti või kotti või kuhu ma neid asju kogun. Nii et ma ei tea, ma ei kujuta ette, kes nagu
taluks nii tugevat parfüümi, et on just selline, noh, et ei ole isegi nagu mingi lõhna, aga vaid ongi mingi selline lihtsalt parfüüm. Noh, see on ka jah, päris selline tugev, aga samast on, noh, selline maasikas ja noh, ütleme nii, et selle lõhna on päris tugev, aga ta vähemalt on nagu tuntav, et mis lõht see on ja võibolla ta ja noh, kreemina tundub ta väga mõnus, nii et ma arvan, et see lõhn nagu tasub ära kannatamist. Ja viimaseks on siis siin selline isepäevitus toode. Ma üldiselt ei ole neid kasutanud, aga ma vahel olen mõtelnud need asjade peale, et just, et vastu suve äkki natukene saaks mingit nagu pruunimaks, et aga jah. See on siis selline losioon, pihustatav aprikoosi õliga ja püsib ühe nädala. Ma sõin seda ka nüüd natuke siin, ma tahan näha, kui ta välja näeb. Selline tavaline näeb välja. Mäletan sellest tootest, Maria mulle ka ammu rääkis, et midagi seal oli, mis talle ei sobinud selle puhul ja tahtis selle mulle anda. Noh, eks ta on, ma ei tea, millal see päevitunud välimus tekib. Samal ajal ka niisutab nahka. Hästi tuleb loksutada enne kasutamist. Umbes ühe tunni pärast peaks siis juba tänd tekema. Ja mul tekib siis siia väike tänni laigukene. No väga põnev jälle palju huvitavaid asju. Aitäh, Maria! Sa tegid selle ära! Olgu ja aitäh, et vaatasite ja näete, juba see video on kestnud üle 20 minuti, kui ma oleks kõik need meie asja avanud ühes videos. Ma ei tea, üks tund aega, kaks tundi kestnud. Aga olgu, lõpetan ka siis selle video ja asun viimase, ehk siis Luisa jõulukingituse juurde.